Ri An Padan lamzin ih Nazi Kan biuha kung hrang raldo va bawm ding ih fehtu ralhrang pawl do an tuar ih minung tampi an thih tlunah minung 26 ralkai an nei thu CDF Asho in mani sun ah mipi theihternak nei in thu an suah. Ralkap Commission pawl ih biuha kung kem tum bik pakhat a simi Nazi Kan biuha kung hrang raldo bawm ding an kuatmi cu thla hnih sung kharkhum ih an do thu Chin mipi ralkap CDF Asho in an thusuahmi sungah an sim. Himi do awknak sungah ralhrang lam minung tampi thi in minung 26 an kai ih ralthuam le ralkap thilri tampi an laksak thu khal an thusuahmi sungah an ngan. Ralkap Commission ralhrang pawl cun Nazi Kan biuha kung hlo lo dingin vanzam kah bomnak, ralthuampi kah bomnak pawl thawn theitawk suah in an ṭang ko nain mipi ralkap ṭangkhawm pawl in cawl lo ih beipi an thlak thu thei a si. Himi do awknak September thla ihsin October thla tiang thla hnih sungah hin CDF Asho lam ihsi khal in paralṭha minung pahnih in ram le miphun hrang an nun an hlan ih minung pasarih in hriam an tuar ve, tiah thei a si. Himi ralkap commission Nazi Kan biuha kung ah hin ralkap commission in 2024 kum ihsin Tamakha 99 le Sakakha 17 pawl bawmtu ah thlah in ṭanhmun an khuar ih ralhrang ralkap minung 600 zikte hrawng an um lai thu thuthang hram in a sim. Nazi Kan biuha kung ih ralthuam thlak duhtu ralhrang pawl cu ziangtik lai caan khalah in rak pan ringring thei tiin Arakan Army, AA le PDF pawl cun forhfialnak an nei. CDF Asho cun Nazi Kan biuha kung ihsin tlansuak ralhrang 66 kan kai ngah zo ti khal in November ni 2 ah mipi an theihter. An thusuahmi ahcun June thla sungah minung 40, September thla le October thla sungah minung 26 kan kai ngah ih an zaten pawṭa an suaimi pawl hlir an si. Mi ṭhenkhat pawl cu an ralthuam pawl thawn kan kai ngah ih ṭhenkhat pawl cun ralthuam zianghman an keng lo. Do awknak suah lai tlansuak pawl khal kai ngahmi kan nei. An zate cun Nazi Kan kem ihsin ra tlansuak hlir an si ṭheh tiin CDF Asho ṭuanvo neitu cun a sim. Cuih tlunah June thla sung ih an kaimi minung 40 hnen ihsin MA meithal zun 15 le cerek pawl an ngah ih September thla le October thla sung ih an kaimi ralhrang 26 hnen ihsi khal in meithal zun li, RPG bom le cerek pawl an long ngah tiin an tarlang.